byrja allt í stikisólmi fyrir tveimur árum þegar við, Þórir, Bjössi og Benni mættum til leiks í fjórðardeildina. Það vandum við fimmtasæti, ára setna mættum við til Þorlákshafnar, þar unnum við nokkuð auðveldlega og allt í henni voru komnir í þriðjudeild. Núna vorum við mættir á Norðfjörð en við þurfum ekki að keyra nema í svona 10 tíma til þess að koma þangað. Ég veit að Google Maps segir kannski 8,5 tími en þetta voru að minnstakosti 10 tímar. Hvað er að vinna með það? Orku og smá törkis og... Þetta er þetta mjög gott. Þetta er mjög gott hérna, sko. Það hefur verið skellur dagsinn, sko. Það er korter yfir eitt. Já, hann er gangað tvö. Já. Hvernig er tilfinningin? Hún er bara ógeðslega góð. Hún er að keyra í 9 tíma og bara örugglega með því skellulega sem ég get. Já. Benni, hvernig er þú það? Ég er sko. Já. Ertu búin að leggja það þess? Nei, menn leggja, sko. Nei. Bara að leggja sér í bílum. Það var bara maps. Já. Við erum komnir hann að kortir í 3. Þú veistu, hefði ekki verið komið kortir í 5, þannig að... Jæja, margt verið að það. Staða? 3:30. Við erum norðinn. Já. Við erum 19 mínútur eftir. Það er komið að hóta læk. Þetta er lækurinn. Þetta er svona... Aða lækurinn í bænum og... Já. Sem að það eru með... Sjóinn hana. Flott bryggja hana. Það er þetta mjög flott. Mér finnst bara mjög vel á þetta. Þetta er fyrir rassa. Þetta er okkur komið núna í dag. Já, þetta var... Þetta var erfitt. Þrír tapleikir á 18. Já. En núna bara vinnum við rest og vinnum hennar reyðil. Einfalt. Þetta er kvarta núna. Sáttu með það? Er ég? Sigur á móti Húsavík? Já. Já. Hvernig varst þú að spila, Þóri? Ég hef verið betri, ég hef verið lélegri. Ok, Benni, þú varst góður? Ég er mjög góður. Já. Skor? 3-4. Undir? Það erum við að tala um. Ég var svona 2-3 undir. Já, með hvað marga fugla? 7. Takk fyrir minna þetta. 18 hólum. Já. Nei, á 17 hólum. 17, já. Það Við
Þetta fer ekki á leti. Helviti góður bara. Ég bara Messenger. Þetta lífið. Þetta lífið. Já. Já, hoppa hérna út í. Já, klassi. Geggja búkið þig. Klasa. Klassi. Vertu í. Á, geggjaði Benni. Já. Þá var golfklúbur Andrúnes kominn í undanúrslit og við stefnum alltaf á það að komast í úrslit. Það ekki? Bara stay focused and be ready and you know win the game. Yeah. What? Geggjað högg ofan í með þig. Svona að gera þetta. Stöður það. Kom Ísak, mikið betri. Be calm, be aggressive, and play safe, play high risk, and win the game. Slæmi dagur fyrir my haters. Það frá gjöð.